Talofa o atamua lau Samoa Entertainment TV mai Apia, aisi mai le faafofoga. O lo o faaalia popolega o le susuga i le faafeagaiga ia Freddie So'oalo mai Ausetalia ona o aafiaga o totogi o fanau faigaluega faavaitaimi atu i le Pasefika e aofia ai ma Samoa, vaegatupe tipi mai o latou totogi. O lo o fesiligia ai e Dr Freddie le mafuaaga e pei e nanā e fale faigaluega o lo o avatua tagata faigaluega a Samoa i galuega faavaitaimi, faamatalaga o a latou insure, ae o lo o komeki ona tipi ta'i vaiaso mai o latou pei silipi. Saunoa ai le faafeagaiga Anusa a sulufai atu fanau e vaai ia GPs po o falemai i Ausetalia, ae fesiligia po o ai o lo o i ai a latou insure, po o se pepa faamaonia o latou insure, ae tali e le iloa pe leai foi se kopi o nei insure o lo o totogi e fanau ta'i vaiaso mai a latou pei. Ma fesiligia ai le susuga Freddie So'oalo po o ai tonu e paū i ai nei mau faiga le alofa o lo o vaaia pea i fanau galulue faavaitaimi. O le susuga i le faafeagaiga Freddie So'oalo o lo o galue i le va o le Malo ma kamupani faigaluega faaliliu upu ma sootaga faaletulafono, ma ua ia tuu atu ia ni fesoasoani i faamatalaga i Tulafono tau insure i Ausetalia e tali tutusa lava ma Niu Sila e pei ona ia taua mo fanau o le Pasefika e aofia ai ma Samoa. Ua maea ai nei ona faapaia le maota o le Fono Faavae le itumalo Faleata 1 i le umanea ai o le 4 masina talu ona faagasolo polokalame o le faamanuiaga miliona tala i itumalo e 51 o Samoa. O le Aso Faraile o le vaiaso talu ai na saunoa faapitoa ai le Minisita o le Poloketi Miliona Tala a le Malo, le Susuga Leota Lakisio, i le eseesega o manaoga o itumalo, aemaise o itumalo tu taulaga e pei o Faleata 1. Itumalo faapenei i totonu o le tu taulaga e eseese foi ona manaoga, pei ona ou taua tulaga o le tupulaga talavou, le atinaega o tupulaga talavou, le atinaega o aoga ina ia maua e le tamaiti uma le poto ma le atamai ina ia mafai ai ona sue a latou galuega ia ma tulaga faapena aua le lumanai o latou aiga. O le manulautina o le tatou Malo, o le tilotilo i le atinaega o le soifua manuia, soifua manuia o tatou tagata. Tele o isi taimi pe tau ave le faamuamua i atinae, ae e pei e tau faatausiusiu agai i le tulaga o lo o taatia ai le soifua manuia o tatou tagata, aemaise tulaga tau soifua maloloina, tulaga tau aoaoga ma le tulaga tau i le gafatia o mea e mafai mai lea aso ma lea aso i totonu o le aiga. Ma o mafuaaga foi na lea o lo o tulai mai ai le tele o faafitauli o lo o gafa ma tatou, aemaise aemaise lava i vaega o lo o tu taulaga i tai pei o le tatou itumalo lenei Faleata. O le luitau lena mo tatou i le taimi lenei, o le taumafaiga o le tatou Fono Faavae galulue faatasi ma le tatou itumalo ina ia opogi le tatou polokalame ina ia sao ma uli le tatou faamoemoe. O le faamuamua o le tagata lea e saunoa ai pea le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa, e pei ona afua ai le polokalame miliona tala e tuuina atu ai filifiliga saoloto i tagata o Samoa e faatau ma faatino manaoga o manaomia ona faaleleia ai aiga ma le agai i luma. E ese mai le poloketi ae o le faaiuga o le vaiaso na molimauina ai le tasi o ulugalii talavou. E toaono le fanau ae nonofo i se tama'i falepu moomoo ma e fola i atigi pusa pepa. Na taua le tatou paaga na asia lea aiga e tauao atu i ai fesoasoani o se tulaga ua tatau ona mataitu e polokalame nei i itumalo. Tulaga tau soifua maloloina o aiga faapea, e le gata ina e fola le fale i tigi pusa pepa, ae leai foi se uila. Ua oo i le fale o lea aiga, leai ma se fale ui se i tulou e agai i ai le fanau e toaono ma matua. Peitai o le poloketi miliona tala lea o lo o folafola e le Malo e ave ai le faamuamua i ona tagata. I le faagasolo ai pea o sasa o le Malo Tutoatasi o Samoa ma le faamanatuina o lana sisigafua o lona 60, Lea foi ua afua ai le uluai seleselega a le itumalo Falealili 2 i le faaiuga o le vaiaso. Ma auai atu i ai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, Susuga Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ma ia momoli le faafetai i le itumalo. O ai e galueaiina le atinae o le atunuu? O ai e galueaiina tupe maua a le atunuu? O ai foi e galueaiina le tua i ai o le atunuu i so o se auala, sami, po o le vao, po o le ea, aemaise tupe mo le atinaeina o totonu o nuu ma afioaga, itumalo ma ekalesia, e tasi lava lona tali, o le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva uma o i totonu o si o tatou atunuu. O le ala lea o lenei taeao, ou te talitonu o le faataua pito i sili lea ona momoli mai ai le feau a le tatou Malo filifilia e momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo. Faafetai le tofa ma le faautautaga o lo o taui ai ma faatonutonu folau o tatou nuu ma afioaga i nuu taitasi. Faafetai le paia maualuga o le Komiti Faapitoa o lenei aso. Le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le maea ane ai o le uluai seleselega a le itumalo o Falealili 2. Ina ia uunaia le igoa o Samoa ma lona matagofie i maketi o tagata tafafao mai i lo tatou atunuu po o turisi, lea na auai atu ai sui o le Pulega o Turisi o Samoa i le faaaliga le Los Angeles Travel and Adventure Show, lea na faia i Amerika i Matu i aso e lua, i le aso 18 i le aso 19 o le masina lenei o Fepuali i le LA Convention Center i California. O le isi lea faaaliga po o le feiloaiga pito tele e auai atu i ai sui o atunuu aemaise o atumotu o le tatou itulagi e fa atau a latou auaunaga i ofisa malaga faatasia uma i ai e maketi a latou oloa po o auaunaga mo tagata tafafao o le lalolagi, ae o se avanoa e galulue faatasi ai ma ofisa malaga i Amerika i Matu ae o le au faasalalau. O le lona 18 ai lea o tausaga o faia lenei faalauiloa ma maua ai fesootaiga o le 1.89 miliona tagata femalagaai ma le silia i le 4,500 ofisa malaga o lo o maketiina auaunaga tau faigamalaga tafafao. O le aumalaga atu a Samoa i lena faamoemoe e aofia ai le Susuga Poinsetia Taefu ma le sui o le Pulega o Turisi i Amerika Miss Jerry Ketia ma fesoasoani ane i ai le alii o Asuelu Pulaa ma le sui o le aufaipese Puniala Vaa Nanai Velani ma Melody Petelu. Na latou i ai faatasi ma le ausiva a le teine o le manuia e faatino foliga vaaia o Samoa i lea faatasiga lua aso, ae o le faalauiloaina atu se vaega o agaifanua o le tatou atunuu ma molimauina le tosina ane i ai o tagata i le latou pito e pei ona molimau mai e le Pulega o Turisi i Samoa nei. Sa auai faatasi ma maketi a le Atu Kuki, o Guam, o Fiti, Tahiti, Amelika Samoa ma isi maketi atu i le Pasefika. I talalata mai o le faamai o le Koviti-19 i lo tatou atunuu, talu mai le aso 12 o le masina lenei e oo mai i lona aso 19, e toatolu tagata na faamauina e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua i ai le siama pe ua pisia foi. Peitai e 16,418 tagata o le tatou atunuu sa pisia i le siama talu ona sasao i tua le faamai i le atunuu lautele i le aso 17 o Mati 2022. Faaopoopo i ai ma le 192 o i latou sa faapea ona aafia mai le malae vaalele ma le uafu i Matautu. Na maua ai lea o le 16,610 tagata o le tatou atunuu sa pisia talu mai ona pesi le faamai ma oo mai i Samoa. 29 i latou na maliliu mai ai i le faamai talu mai le aso 17 o Mati 2022. Peitai, i le talalata mai faamaumauga o tui puipui, mai le 18 tausaga le matua e faasolo i luga na ausia ia le 100% o le tui muamua, ma le tui lona lua e na o le 94% na ausia. Oo mai i le booster tasi e na o le 67%, le booster lona lua e na o le 1491 i latou na fai o latou tui. Tamaiti le 12 17 tausaga le matua i le tui muamua e 100% na ausia, 93% na ausia o le tui lona lua, ae oo i le tui muamua foi lea le booster muamua, na o le 528 i latou na fai o latou booster muamua, booster lona lua e leai nisi. Faapena foi i fanau laiti e 5 i le 11 tausaga le matutua, sa ausia le 100% i le tui muamua, O le tui lona lua na o le 92%, ae oo ane i boosters e leai ma se isi na faia so latou tui. Peitai o lo o aumai faatasi ai lenei faamaumauga a le Matagaluega le fautuaga mo i latou ua agavaa e fai tui puipui e oo ane i se falemai lata ane e faatino ai lou tui puipui. Ae o se vaaiga lea i le faaiuga o le vaiaso i tala i taaloga mai Salafai i lakapi faaitumalo mai le Susuga Faafia. Maia lau faafofoga faaiuga lea sa i ai ia taaloga i Fia Palauli ma lona itumalo. Taaloga muamua sa faapena ona tala ai ia tulaga o taaloga afa o le 8 i le taeao sa tu e taaalo ai ia Satupaitea ma Gataivai, peitai e le i faataunuuina le taaloga lea ona o nisi ia o fuafuaga pei ona faailoa mai. I le taaloga lona lua sa faapena ona taaalo ai Tama o Tagifo le Vao ma le afioaga o Sili, Tama o le Laifoni ma le afioaga o Vaitoomuli Palauli. Faaiuga o Laifoni e 9 manumalo Tagifo le Vao e 6. Tea mai lea o le taaloga le va o le Aua Faala Broncos 24 manumalo ia Taga Polopolo e 10. I le taaloga sa faapena ona taualuga i ai tulaga o le taamilosaga lea sa faagasolo. Ia, lea sa taaalo ai Tolotolo o Tamauli ma le afioaga o Saleloga ma Tama o le Faifaiaso ma le afioaga o Vailoa Palauli. Faaiuga o le taaloga Tolotolo o Tamauli 46 manumalo ia Tama o le Faifaiaso e le i tau ai. Ona i ai lea o le faamoemoe pei ona saunoa faailoa foi le susuga i le au tusitusi susuga ia Tito Manupo. O lea ua i ai le faamoemoe toe lua vaiaso o lo o totoe ona tapena loa laia o le au fili mo le taamilosaga foi lea a le MPC e pei ona faailoa foi e le Union Rugby ia a Samoa ia tulaga o le taamilosaga a le MPC lea o le a faagasolo. Pei la ona faailoa foi e le susuga i le au tusitusi ua i ai le faamoemoe o le a faataunuuina a tatou taaloga i le Aso Toonai le afa o le 8 loa o tatou taaloga. Faamolemole ia pei ona silafia e afa loa le 8 e le i taunuu mai le au faapena ona malofua le isi au pei ona faailoa mai i ona o tulaga lava foi o lea o le a fili le tatou au ia a tatou au fili aua le faamoemoe mo le taamilosaga a le MPC. Ia o lea o le a faagasolo pei ona i ai au a Salafai e faapea foi au mai Tumua. Faafetai Faafia mai Savaii. Lau Samoa Entertainment TV ma se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.